Hlub ib zaug nco ib txhis. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus huv tib si dua thiab. Hnub no peb rov qab los piav ib zaj me dab neeg hais tias sim me neej no twb tas ntuj no lawm los kuv yeej tseem nco koj tsis ploj. Hauv lub siab ces tsis tau qhuav roj, hauv lub pos los yeej tsis tau qhuav ntshav. Vim koj yog kuv thawj thawj npag hlub thawj thawj zaug thiaj muab koj nco txog niaj hnub niam no, kuv me hluas nkauj. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog muab los ntawm ib tug tij laug uas yog nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab. Nws kuj hais tias nyob zoo mog ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlob tsoom yau, tsoom kwv tij kwv npawg. Tshwj xeeb tshaj plaws lawm yog nyob zoo rau kuv tus me qub hluas nkauj uas lub npe hu hais tias Yees. Ntuj yuam Yees, sim me neej no ncaim ntuj tas li no lawm los tshuav kuv lub siab twb tsis tau qhuav roj. Tseem nco nco txog koj kawg, lub siab ces ywj fab ywj fwj, hnub no thiaj txiav txim siab muab coj los ua ib zaj niag dab neeg. Kuj hnov lub moo hais tias koj noj qab nyob zoo thiab, tiam sis li cas los nco koj dhau lawm, thov muab piav rau koj mloog seb koj puas nco txog lub neej yav tag los ib vuag. Nyob rau xyoo 1980, lub caij no kuv tab tom muaj 17 xyoos. Muab hais lo lus tag nrho tias lub caij no kuv tab tom nto nto hluas nraug zoo nkaus li cov nyuj uas hawj hawj tab tom npaj npaj sib nraus. Pom tsis tau av mas tab sim kub, pom tsis tau ntoo mas tab sim dig li ntag. Hawj hawj kawg, tiam sis mas kuv yog ib niag tais tais caus tsis tshua hais lus thiab tsis tshua muaj peev xwm. Hais txog tham hluas nkauj ces kuv ces yog tus zaum ib cag saib, thaum tawm plaws ntawm lawv lawm mas kuv yog tus khav theeb tshaj, ti nkaus mas kuv yog tus ntsej muag tsaus nti xwb. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb mas peb nyob rau qab teb, tiam sis mas kuv txiv ho coj peb khiav los mus rau qaum teb rau pob pem Minnesota. Peb nyuam qhuav los txog xwb ces peb kuj tsis tau muaj tsev nyob thiab, peb tseem nrog peb ib tug hlob nyob. Nyob rau lub sij hawm no, no mas peb Hmoob nyuam qhuav tuaj pob tim yeej thoj nam tawg rog tuaj txog rau Meskas teb mas peb tseem nyiam nyiam saib cov niag movie, cov niag nam koo fus, cov niag nam Suav sib hlub sib dag. Mas txhua txhua lub vas xaum vas thiv mas lawv yeej coj tuaj tso rau nram tsev cinema li lauj. Ces peb cov tub hluas thiab ntxhais hluas thiab tej nkawd niam txiv uas tseem hluas zog hluas zog ces nyiam nyiam mus saib tas zaj tas zog. Txhua txhua hnub vas xaum vas thiv mus rau hauv mas peb cov Hmoob mas coob tshaj plaws li ntawm lwm haiv neeg. Muaj ib hmos ces kuv txawm coj kuv ib niag kwv kom nws ua kuv luag wb mus saib cinema. No ces wb mus txog rau puag tim tsev cinema ces muaj ntsis tsaus ntuj thiab wb nkag mus txog hauv tab tom nrhiav nrhiav chaw zaum. Ua cas txawm muaj ib lub suab hu kiag kuv, kuv mam li tsa hau kiag xam ncig lees ua cas yog kuv ib tug phooj ywg kwv tij. Nws co co tes rau kuv thiab hais tias kom mus rau tim nws no ces kuv txawm coj kuv niag kwv mus rau tim nws ces mus nrog nws zaum sab tid. Wb mus txog rau sab tid ua cas muaj peb tug hluas nkauj zaum rau ntawm kuv tus phooj ywg sab tod thiab. Tsaus tsaus ntuj thiab ces kuv ib nyuag xauj ua cas zoo nkauj tsawv thiab kuv txawm nug kuv niag phooj ywg hais tias, Npawg, peb tug ntawm ko yog leej twg? Nws ib nyuag tig saib peb niag hluas nkauj thiab rov qab tig los hais rau kuv tias, Au, peb tug no yog peb tug hluas nkauj kuv coj nrog kuv tuaj xwb os. Ib tug no ces yog nkawd tus niam tais uas yog nkawd niam tus niam hluas, ho li ntawm ob tug ces nkawd yog ib viv ncaus. Tus hlob lub npe hu ua Xwm, ho tus yau lub npe hu ua Yeev. Ho nkawd tus niam tais no ces lub npe hu ua Mos. Tsaus tsaus ntuj thiab kuv ib nyuag xauj ib nyuag xauj zoo nkaus li zoo nkauj tsawv, tiam sis mas tus hu ua Yeev no mas tseem me me aiv xwb. Tiam sis saib ua cas nkawd tus niam tais lub npe hu ua Mos no zoo nkaus li kuv twb tau keev pom nyob rau pob tim yeej thoj nam tawg rog lawm. Nyob rau hmo no peb kuj tsis tau sib tham li cas thiab kuv niag muaj ntsis txaj muag ces kuv zaum twj ywm. Nyob nyob ib chim kuv maj mam ua tas muag nyiag saib lawm. Thaum twg yog tias lawv saib kiag kuv no ces kuv rov qab feem hlo rau tim lub niag cos movie dua lawm. Hmo no yus nyiam nyiam lawv thiab tiam sis mas txaj txaj muag kawg twb tsis tau hais ib los li cas hlo li. Rov qab los mus rau lub hnub vas xaum vas thiv uas yog ib as thiv ntawd dhau, ces Xwm txawm tuaj yuam kuv hais tias kom wb mus tham hluas nkauj. Kuv tias mus tham leej twg? Xwm tias mus tham pab me nyuam Hmoob uas nyuam qhuav tuaj tshiab tiag. Kuv tias pab tuaj tshiab twg na? Pab hnub ib peb mus saib movie ua ke lawv tuaj xwb mog. Ces kuv txawm tias mus los mus tiag. Tiam sis mas kuv thiab Xwm wb mas wb tsis tau muaj ntawv tsav tsheb, ces Xwm tus tij laug no ces nws ho muaj ntawv tsav tsheb lawm. Wb mus xwb ces ho deb tsawv thiab wb mus tsis tau, ces txawm yaum hais tias kom Xwm tus tij laug tsav tsheb rau peb mus no ces peb txawm mus ntag lauj. Hauv lub hom phiaj uas Xwm tuaj yaum kuv wb mus tham hluas nkauj no mas yog Xwm yuav mus tham Mos, rau qhov Mos thiab Xwm nkawd twb muaj kev sib nkag siab me ntsis lawm. Tiam sis mas wb tsis txawj tsav tsheb ces txawm yaum Xwm tij laug mus txog lauj. Ces Mos thiab Xwm tij laug nkawd yog neeg ob tug muaj hnub nyoog lawm. Mus txog ntua ces Xwm tij laug cia li nruab nkaus Mos lawm lauj, Xwm tij laug nyiam Mos lawm ces Xwm chim chim tas zog. Thaum no ces Xwm tsis lom zem li lawm lauj, ua dab tsi los Xwm nyob tib tug me ntshaus ntsho lawm xwb. Peb yuav mus ua si los zoo nkaus li Xwm tsis kaj siab lawm ces Xwm txawm hais rau kuv hais tias npawg, zoo li no lawm ces kav liam, cia kuv tuaj xwb, kuv los Xwm ho nws los Xwm ces koj tuaj yeev peb mus ua si. Tiam sis mas kuv niag hluas nkauj Yeev nws ho nyiam Xwm dua. Sib nyiam sib chab sib chaw, rov qab rov quav, koj nyiam kuv tus kuv nyiam koj li. Kuv niag Yeev nyiam nyiam Xwm, tiam sis Xwm hais rau kuv hais tias npawg, tsis ua li cas, kuv hnub nyoog ho siab zog ces cia kuv tuaj tus niam laus es koj tuaj tus niam hluas. Peb lam mus ua si xwb os, zoo nkaus li sawv daws mas muaj txoj niag kev ntxhov ntxhov siab, Xwm los Xwm mob mob siab rau Xwm niag hluas nkauj. Ho kuv niag hluas nkauj Yeev los nws ntsia ntsoov Xwm thiab xwb. Tos tsis hnyoo Xwm hais ib lo lus rau nws tus niam laus ces nws teb ntawv ntua teb ntawv ntua ua ua npe thab xub tas zaj tas zog. Thaum no ces tig rau kuv tsis lom zem lawm thiab lauj, kuv txawm qaug zog npawg tias, ub, cov niag hluas nkauj no twb tsis lom zem rau kuv li es. Tiam sis mas peb mus thiab mus sib tso dag sib tso dag, kuv niag phooj ywg pheej cem cem Yeev hais tias, koj nrog kuv tus phooj ywg ua si thiab mas koj txhob teb teb kuv es kuv hais rau koj tus niam laus xwb na, hais lus rau kuv tus phooj ywg thiab. Kuv mas yog niag lus muaj ntsis tsawg ces yog tias lawv tsis hais rau kuv no ces kuv tsis pom qab hais li thiab. Ces sib sib tham thaj tsam li 2 xuab moos ntau mus rau 3 xuab moos. Thaum no ces zoo nkaus li kuv niag Yeev mam li nkag siab rau kuv lawm ntag lauj, muaj txoj niag kev sib swm. Nplog hais tias mam li sib qhaub cai. Hmo no peb ua si thaj tsam li 3 xuab moos xwb peb kuj rov qab los tsev lawm. Los mus rau rov qab txog rau vas xaum vas thiv lub caij no no ces kuv txiv txawm tawm mus nrhiav tsev lawm. Kuv txiv mus ib hnub kuv txiv rov qab los txog ces kuv txiv hais rau kuv niam peb hais tias kuv txiv nrhiav tau tsev lawm. Kuv niam hais tias nyob qhov twg puas muaj Hmoob mas tsam ib ntsis nyob tsis muaj Hmoob ces kho kho siab. Kuv txiv teb rau kuv niam hais tias nyob rau ntawm tog tsev kuj muaj ob peb yim Hmoob thiab, ces peb mus nyob rau ntawd no los kuj ntsiag ntsiag ces kom peb mus nyob rau ntawd. Hnov dheev kuv txiv hais tias nrhiav tau tsev lawm no mas chim kuv siab tsis chim li os. Hauv kuv lub siab ces quaj dug dhi tias ntuj, kuv nyuam qhuav nrhiav tau kuv tus niag hluas nkauj xwb, es nyuam qhuav sib tham sib swm xwb kuv tseem xav tias yuav mus tsim txoj me kev hlub nrog nws. Los ua cas kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm sis yuav rhais chaw mus nyob qhov tshiab lawm thiab es kuv yuav ua cas tuaj tham kuv tus niag hluas nkauj. Thaum no kuv tus Yeev nws tab tom nto nto me nyuam hluas nkauj, muab hais lo lus tag nrho zoo nkaus li nws kuj zoo nkauj tshaj li ntawm nws tus niam laus thiab nws tus niam tais huv tib si. Chim kuv siab los chim tas npaum, kuv nco kuv niag hluas nkauj los nco ua luaj thiab zaum no niam thiab txiv yuav mus rau qhov tshiab lawm tiag tiag. Nkawd tu nra ces kuv nyob tib tug ntsej muag o wv xiav xiab, kuv niam nthe ib suab mas kuv ceeb ib plhaw, kuv txiv nthe ib lwm mas kuv ceeb ib zaug. Peb lam mus xwb los kuv mus tib tug niag ntsej muag xiav xiab, tiam sis mas thaum mus txog ntua ua cas ho yog kuv tus hluas nkauj lawv lub zos. Nyob kiag sab tod no ces kuv tus hluas nkauj lawv nyob rau sab tod xwb, ho peb nyob rau sab tom no kiag. Zoo kuv siab tshaj qhov qub tuaj lawm hov ntau, thaum no kuv ntsej muag mam li nce ntshav, ntsej muag mam rov qab tshiab mam hais tau lus nrov. Zoo kuv siab tiag tiag, kuv xav zoj tias zaum me no lauj, kuv nyob rau ntawm no lawm ces tus me hluas nkauj no kuv yuav tsum nrog nws nyob txhua hnub txhua hmo. Ib hnub twg kuv yuav tsum tau muab nws tes ntawd xwb xwb thiaj li tag ntag. Ruam tsis ruam li os kuv na, kuv twb tsis tau nrog hluas nkauj pw ib zaug dua li thiab na, es kuv haj tseem muaj pluaj siab tias kuv yuav muab nws tes ntawd. Xyov nws puas xav li kuv thiab, nws puas xav tias nws yuav muab kuv tes ntawd, tiam sis mas kuv xav loj tshaj plaws kiag. Kuv nyob tom kuv tsev, nws twb tsis pom los kuv mas tsab nquag tsis tsab nquag li lauj, sawv ntxov tshaj plaws. Sawv tsees los xwb mas kuv coj zoo nkaus cov Hmoob pog pem toj siab li lawm, xav tias kuv mus cheb qab vaj tsib taug ces ib ntsis nws yuav tuaj pom ces nws yuav qhuas qhuas kuv ntag. Los nyob kiag no lawm ces Yeev wb ces yeej sib nrug tsis sib tau li, nruab hnub los kuv yeej yuav tsum ua kom pom nws. Hmo ntuj los kuv yeej yuav tsum mus nrog nws tham ib pliag zoj tsis ntev twb li 20 nas this kuv mam li qab siab los pw. Los nyob ze ze nws lawm thiab ces zoo nkaus li kuv ua dab tsi los kuv kuj tib tib li ua kawg lawm, ntshai ntshai tsam ua tej qho tsis zoo es nws paub. Kuv rau rau siab kawm ntawv kawg tiam sis mas Yeev no ces nws ho kawm nws ib lub tsev kawm ntawv, ho kuv thiab Yeev tus niam laus uas yog Xwm ces peb ho kawm ib lub tsev kawm ntawv. Muab hais lo lus cuag dag, nyob rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv cov me nyuam tub hluas tsis tshua coob thiab uas yog peb cov Hmoob. Muaj kuv thiab peb ob peb nyuag leej xwb ces kuv yog tus kawm ntawv keej zog thiab kuv ho ib nyuag zoo nraug zog. Txhua txhua tus cov me nyuam hluas nkauj Hmoob uas yog tuaj kawm ntawv rau ntawm lub tsev kawm ntawv no ces lawv nyiam nyiam nrog kuv sib thab nrog kuv sib dag. Thaum no Yeev paub lawm hais tias cov me nyuam hluas nkauj nyob rau tid lawv nyiam nyiam nrog kuv sib dag, nyiam nyiam nrog kuv sib thab ces Yeev tseem hlub kuv tshaj qhov qub tuaj lawm thiab. Nyob nyob muaj ib hmos Xwm tus tij laug tus hluas nkauj uas yog Mos ntawd, nws niam thiab nws txiv tsis nyob tsev lawm ces nws txawm tuaj yaum Yeev thiab yaum Xwm nkawd kom nkawd mus ua nws luag pw. Hnub no mas peb zoo siab tshaj plaws li los kuv thiab Xwm wb ces ntaus huv siab doog ntshav tag. Xwm tus tij laug thiab Mos nkawd mas nkawd yeej paub paub tab lawm, nkawd yeej muaj txoj niag kev hlub txoj kev sib daj sib deev li kev nkauj nraug lawm. Qhov tshuav ces tshuav kuv thiab Xwm wb ces wb yog ob tug niag tsis paub tab ces lam mus zaum tham sib saib sib ntsia xwb. Hmo no ces wb muaj lub hom phiaj loj tshaj plaws ntag lauj. Los los xa nus thiab ces wb txawm hais tias hmo no peb mus rau tim lawv tsev no ces peb faib hoob pw na. Lub niag caij no no los lub niag caij los los xa nus no no tas zaj tas zog, yeej tsis kam muaj leej twg tau luag nyob nraum zoov li, nyob hauv tsev li nyob hauv tsev xwb ces peb txawm faib hoob pw ntag lauj. Xwm thiab Xwm tij laug nrog rau nkawd ob niag hluas nkauj ces lawv txawm pw rau ib hoob, ho kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb ces wb txawm nkag rau ib hoob lawm. Wb nkag kiag rau hauv ces kuv hais tias muab liaj qhov rooj rau ces nws tsis pub liaj li ntag lauj, nws tias txhob liaj, yog liaj no ces nws tsis kam nrog kuv pw. Kuv txawm hais tias tsis liaj los tsis liaj ntag ces qhov rooj qhib rau ntawd ntag, muab qhov rooj qos rau xwb. Nkag txog ntua hauv ces tsis paub hais li lauj, kuv mas npaj khov tsis khov qoos tsis qoos li os. Kib tshuaj phom mas tsis paub hais li nkig nkuav ncho pa lug twb yuav cig nplaim tiag tiag. Ruam tsis ruam na, twb tsis tau siv dua ib npag hlo li. Twb tsis tau paub hais tias xyov yuav tig tog twg tuaj, kuv tsis kav ua heev tas siab nrho ntag lauj. Nws pw kiag saum txaj xwb ntag ces kuv txawm siv daj daum caij kiag saum nws plab, wb sib mos lauj, sib do sib do ntshe thaj tsam li peb plaub caug nas this. Yeev mas hais rau kuv hais tias yog li cas los koj yuav ua xwb tiag tiag no ces cia kuv hle ris tso. Ces nws lub niag ris los zawm zawm thiab kuv hle tsis tau li ces nws hais tias nws hle no ces kuv txawm hais tias hle los hle. Nws muab nws lub niag ris hle tag nrho lawm ntag lauj. Hle ris tag nrho, tib tug me tsab tsab tws nws muab nws txhais tes pom nkaus lub niag pob tais lawm. Thaum kuv pom dheev li no lawm mas kuv mas ntiaj teb no kub tshaj plaws kiag, mloog zoo nkaus li saum kuv taub hau ces ncho pa lug xwb. Zoo zoo kuv siab tas zaj tas zog, kuv xav twj ywm hais tias zaum me no ces kub lug ces ua kom ntiaj teb no ntsoog tag nrho ntag. Kuv muab nws qhau nthi rau ntawm txaj, kuv los txawm siv zog me ntsis lawm thiab lauj, lub niag txaj los txaj ntoo thiab xwb. Thaum xub thawj ces wb sib mos sib mos sib qhau sib qhau ces lub niag txaj twb ib sij nrov qij qej ib sij nrov qij qej li os. Zaum me no ces kuv muab nws qhau nthi rau ntawd ces yus los yus tsis tau txawj yoog dua thiab txawm tso zog tau nchav zog lawm. Xov los xov ceev ceev thiab zoo tam li ntua tej niag nyuj uas tab tom nto nto maj maj sib nraus ntawd. Plam plhuav hlua thaum twg ces nrhiav kev sib nraus xwb, kuv hle kiag kuv lub niag ris ti nkaus nram qhov raws ntag lauj. Kuv xav zoj tias zaum no ces ntswg liaj ntswg iav ncab ces phua rhe ob sab ntag. Kuv niag hluas nkauj no mas nws yeej muab daim niag pam npog kiag nws lawm, thaum nws pw kiag ces nws muab daim pam npog nkaus nws lawm. Kuv hle kiag tau ris txog kiag nram qhov raws ces kuv daj daum nrov kloog rau ces hawb ywv thooj txhij tam sim ntawd ces lub niag txaj los txaj ntoo thiab xwb ces zuav zaws ti nkaus hauv av lauj. Txaj ces nrov kib kloog deeg ti nkaus tom kuv niag hluas nkauj niam laus thiab kuv cov niag phooj ywg pw sab tod. Kuv niag hluas nkauj ces nws pw sab hauv ces nws lob pam npog nws yeej, ho kuv no ces kuv nyob rau sab saud. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ces lawv sawv tsees los hais tias wb ua li cas tsam ib ntsis wb sib ntaus los yog dai tuag. Lawv los thawb kiag qhov rooj ces kuv twb kaus pam tsis yeej tag nrho, kuv xa me pob tw liab plis rau hauv qab pam lawm. Lawv los txog lawv tias ua li cas, wb hais tias nws ua cas los ua cas na, txaj lov lawm xwb na. Wb ces thaum no ces nyob ob tug me ntsej muag mluas mlob txaj txaj muag thim xem daws, ho kuv ob niag phooj ywg ces luag luag tsis tau. Ho Xwm thiab Mos nkawd ces nkawd txawm hais tias, neb ua txaj lov lawm mas neb tau kho ntag lauj. Lawv tsis hais tias los xauj tag es mus thiab, los xauj tag mas pheej nug tias pom raug qhov twg. Noog ntev noog ntau ces kuv niag hluas nkauj txawm hais tias, Koj tsij mus los mas, wb mam los wb los mas. Lawv tsis paub wb mis ceg ris ces twb nyob rau pog nram qab luj taws lawm xwb, nyob ob tug me pob tw liab pliv. Hmo no ces wb tsis muaj txaj pw lawm lauj, wb cia li sawv los mus nyob rau nraum lub niag rooj xa loos. Nyob rau nraud kuv rov qab muab nws rub kom mus haus txaj los nws tsis kam mus li lawm thiab, nws nyob tib tug npau npau. Kuv ntxias li cas los nws tsis zoo siab li lawm, kuv rov qab khawm nws li cas los nws tsis kam kuv khawm li lawm. Cev tias rov qab mus vos nws tej me plab hlaub tej me qhov raws los nws mas tsuas hais chua ntawv ntia xwb. Dhau ntawd los ces zoo nkaus li kuv tus hluas nkauj nws txawm coj txawv txawv rau kuv kawg nkaus li lawm. Hu xov tooj mus los nws tsis teb, mus nrog nws nyob los nws tsis kam nrog kuv nyob li lawm. Hais lus zoo npaum li twg los nws nyob tib tug me xiav xiab xwb. Kuv los kuj txaj muag lawm thiab lauj, kuv txawm xav tias, Ab, ua cas kuv muab kuv niag hluas nkauj ua li ntawd txaj lov tag. Yuav yog lawv tsis paub, yog lawv paub ces ntshe lawv yuav cem cem wb tas zaj tas zog. Kuv los kuv nco nco nws thiab, tiam sis mas nyob rau lub caij no no ces nws coj txawv txawv rau kuv lawm. Txawm yog nws yuav coj txawv npaum li twg los kuv kuj xav hais tias tej zaum nws tseem txaj txaj muag cia ntu puav maj mam ntxias kom nws rov qab zoo siab. Ntxias npaum li twg los nws tsis zoo siab li lawm, hais npaum li cas los nws tsis zoo siab li lawm. Hais kom nws tus niam laus ntxias nws los nws yeej tsis zoo siab, hais kom kuv cov phooj ywg ntxias nws los nws yeej tsis zoo siab. Qhov zoo me ntsis ces kuj tsuas yog tias nyob rau tim kuv lub tsev kawm ntawv muaj cov me nyuam hluas nkauj nyiam nyiam kuv nquag nquag thab kuv kawg. Txhua txhua hnub peb mus kawm ntawv ces cov me nyuam hluas nkauj yeej caum kuv tsheej sob, peb yeej tso dag tso luag ua tsheej npoj tsheej npoj li. Nws tus niam laus uas yog xwb peb kawm ntawv ua ke ces nws yeej keev keev mus qhia rau kuv niag hluas nkauj hais tias kuv muaj hluas nkauj coob coob. Nws mas yeej ua thaj tsis kam tham kuv, yeej ua thaj tsis zoo siab rau kuv li lawm, tiam sis mas nws ho khib khib kuv tas zaj tas zog. Muaj qee hnub ces nws tus niam laus mus qhia rau nws ces nws faj tej lo lus tuaj mas mob tsis mob li lawm, nej zoo zoo nraug li, kav tsij tham hluas nkauj kom coob coob os, ib hnub twg mas nej yuav paub xwb los mas. Tej thaum nws tsis kam tham kuv lawm, tiam sis mas thaum kuv paub tias nws khib khib kuv no ces kuv kuj zoo siab tias nws yeej tseem hlub hlub kuv thiab nco nco kuv kawg. Qhov nws tsis kam ua zoo ntshe yog nws tseem txaj txaj muag xwb no ces kuv siab ntev thiab siab ntev tag rov qab siab ntev thiab. Muaj ib hnub kuv niag hluas nkauj Yeev ntawd nws txawm mus tos tau ob tug phooj ywg tuaj nrog nws nyob rau tim tsev. Ces hnub ntawd kuv niag hluas nkauj Yeev niam thiab txiv tsis nyob tag lawm ces nws txawm mus tos tau ob tug viv ncaus tuaj nrog nws pw ces nws txawm yaum kuv ntag lauj. Tuaj saib peb os, hmo no peb coj tau ob tug viv ncaus los nrog peb nyob es tuaj saib peb seb nej puas nyiam na. Chim kuv npaum li twg los kuv txawm xav tias ab, nws pam xeeb hais li no lawm, mus saib seb zoo li cas. Kuv mus txog ntua ces ob niag hluas nkauj ntawd los lawv cia li nyiam nyiam kuv lawm thiab lauj, nkawd tsis paub txog tias Yeev thiab wb sib tham. Nkawd nrog kuv tham ces tsuas pom hais ib sij npuaj kuv xwb pwg ib npag, ib sij khawm kuv hauv caug ib lwm, hais lus ntsia ntsoov kuv xwb, tiam sis mas thaum no kuv saib kuv niag hluas nkauj mas qhov muag tav toj zas lawm xwb ntag lauj. Ntsej muag liab ploog ho zoo nkaus li nws siav yuav rho yuav rho tiag tiag li lawm. Zoo zoo kuv siab twj ywm hais tias tus niag tsov tom no mas nws yeej tseem khib khib kuv kawg, nws lam ua txuj xwb nws siav twb yuav rho lawm. Hmo no peb nyob ib pliag xwb ces kuv kuj los tsev lawm thiab, thaum no ces wb kuj rov qab sib tham ib nyuag zoo zog lawm. Tiam sis mas yeej tsis zoo pes tsawg li, tsuas yog tias sib swm xwb, tsis zoo li yav tag los li lawm thiab. Nyob nyob los muaj ib hnub tom qab no ces kuv txiv twb ho yuav tau ib lub tsheb rau kuv lawm thiab. Ces hnub ntawd Yeev txiv mus hauj lwm ces ua tsheb sib tsoo, twb thaj tsam li ib tag hmo 9 moos los mus rau 10 moos no lawm. Ces Yeev txiv pw rau tim tsev kho mob lawm lauj, tsis muaj leej twg thauj Yeev niam thiab cov neeg mus saib Yeev txiv rau tim tsev kho mob. Peb ob lub tsev kuj nyob tsis deb thiab xwb ces ua cas nyob nyob peb twb tsaug zog tag lawm, tuaj khob khob qhov rooj hais tias kom sawv. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm sawv tias yog ua cas no ces nws hais tias, Yeev txiv raug mob es coj mus kho rau tim tsev kho mob lawm es kom kuv pab thauj lawv mus rau tim tsev kho mob. Kuv thauj kiag lawv mus rau tim tsev kho mob lawm ces zaum no ces tau qhab neeg kiag lawm lauj. Yeev ces paub tau kiag lawm hais tias kuv yeej tseem hlub Yeev thiab Yeev niam Yeev txiv los kuj tsis hais li cas lawm thiab. Sij hawm no lawv saib zoo nkaus li kuv ib nyuag muaj nqis tuaj lawm ces Yeev wb tig loo rov qab sib hlub lawm ntag lauj. Yeev niam Yeev txiv los zaum no tsis txwv tsis txiav li lawm, tso plhuav hau kev rau wb ua ke ntxwb ntxiaj nruab hnub hmo ntuj li lawm ntag lauj. Muaj tej hmo mas wb mus ua ua si twb txog li 9 moos rau 10 moos mas rov qab los tsev. Tiam sis mas xyov ua cas li thiab tiag, ruam ruam es lam mus ua si xwb yeej tsis paub ua li cas li. Rov qab los mus tau thaj tsam li ib lub hlis tom qab xwb ces Xwm txawm hais rau kuv hais tias peb rov qab mus saib neem dua. Kuv hais tias mus los mus tiag no ces peb mus ntag lauj. Tiam sis nyob rau hmo no no ces Xwm tus hluas nkauj Xwm ho tsis kam mus saib lawm lauj. Ces npaj no ces Xwm tsis muaj hluas nkauj lawm lauj, nws tsis muaj khub lawm ces peb thiaj li hais tias yog nws tsis muaj khub ces peb mus yaum ib tug hluas nkauj sab tod ua Xwm khub. Peb ncaj qha mus yaum kiag niag hluas nkauj sab tod ua Xwm khub, peb mus saib saib neem thaj tsam li ntawd twb 11 moos peb mam li los tsev. Thaum peb los ces peb xa Xwm tus hluas nkauj mus tsev tso peb mam los. Peb mus txog tim Xwm tus hluas nkauj tsev ces Xwm txawm nrog Xwm tus hluas nkauj mus rau hauv tsev lawm, ho tshuav kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb nyob rau hauv tsheb. Zaum ntev zaum ntau rau hauv tsheb, zaum no kuv xav tau txawv lawm ntag lauj, kuv muab tsheb tsav mus nres kiag rau qhov tsaus tsawv lawm ntag. Kuv niag hluas nkauj hais rau kuv tias ua cas koj los nres tsheb tom no na? Kuv tias nyob twj ywm na. Nws tias nyob twj ywm li cas? Nyob twj ywm ces nyob twj ywm xwb los mas, pheej yuav hais lus dab tsi los? Kuv muab tsheb nres kiag kho tsuag tsuag cov niag rooj qhau kiag xwb, kuv daj daum caij kiag saum nws plab. Txhua txhua zaus kuv txhom kuv tus hluas nkauj mas nws yeej tsis nyob twj ywm li os. Tiam sis mas xyov zaum no ua li cas li tiag, xyov nws twb kam nws thaum twg los lawm, nws cia li nyob tib tug ntsais muag dub doov lawm xwb. Xav ua nws lub niag tsheb mas co qis txoog npaum nkaus li av deeg pog nram hiav txwv tuaj, thaj tsam li ntawm 2 nas this xwb txog siav qhawv qhi, kuv rov qab txav mus rau tom kuv qhov chaw zaum lawm. Wb mam rov qab los tos Xwm los mus tau thaj tsam li ib as thiv tom qab xwb, kuv lub niag tsheb sib nraus kiag lawm thiab lauj. Xyov yog Hmoob phem los yog Hmoob zoo, xyov yog kuv muab kuv niag hluas nkauj daj deev hauv tsheb es tsheb sib nraus los yog ua cas, los puas xyov yog kuv pheej xav ntsoov qhov hais tias wb daj deev ntawd es thiaj li tsis nco qab saib kev tsheb thiaj sib nraus. Dhau kiag ntawd los lawm ces kuv thiab Yees wb ces txoj kev nkauj kev nraug nruab hnub hmo ntuj sib ntsib thaum twg ces yeej sib deev thaum ntawd lawm li. Zam txim pub thiab mog kuv tus me hluas nkauj Yees, vim yog nco nco koj tas zaj tas zog. Hnub no tau muab coj los piav rhuav yam tau rhuav plhu ntsuav los zam txim pub rau kuv thiab vim yog nco koj dhau lawm. Kuv yeej paub lawm hais tias yuav muaj coob leej ntau tus sau ntawv cem kuv thiab hais tias kuv yog ib tug neeg tsis paub cai, kuv thiaj tau muab koj thiab kuv wb txoj me kev hlub los rhuav. Txawm yog leej twg yuav sau li cas los kuj xij peem thiab, vim kuv nco koj dhau, kuv lub rooj tseem lo ntshav los mus tau li ib as thiv ntau twb txhuam tsis tawm. Qhov kuv zoo siab tshaj plaws lub ntiaj teb no, koj yog thawj thawj tug ntawm kuv lub cev, kuv yog thawj thawj tug ntawm koj cov roj. Txawm yog tias kuv hnub nyoog twb 17 18 xyoo nce mus lawm los kuv twb tsis tau chwv hluas nkauj dua thiab. Thaum no koj nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 15 xyoos xwb, kuv thiaj nco koj tag npaum no. Kuv yog ib tug txiv neej, kuv twb nco koj tag npaum li no, koj yog ib tug poj niam, koj puas nco kuv ib qho me me thiab? Qhov zoo zoo los kuv nco koj ib zaug, qhov phem phem los kuv nco koj ua luaj. Txhua txhua txoj kab, txhua txhua txoj kev, thaum wb sib thab wb sib mos los mus rau tej me txaj los tag, koj puas tseem nco? Dhau ntawd los ces Yeev thiab kuv wb muaj txoj kev sib sib hlub tas zaj tas zog lawm. Txawm yog tias tsis tau noj ua ke nyob ua ke li tej niam txiv los wb yeej muaj txoj kev sib hlub li tej niam txiv. Mus qhov twg los ua ke ntxwb ntxiaj, nruab hnub los sib pom, hmo ntuj los sib ntsib. Lub sij hawm no no ces Xwm tus tij laug thiab Mos nkawd ces nkawd twb sib yuav lawm. Los txog rau xyoo 1981 dhau los thaj tsam li ib lub xyoos ntau, wb yeej sib sib hlub kawg, tiam sis mas xyov zaum ntawd yog nws xav nws li cas. Xyov yog kuv ua qhov twg rau nws chim, xyov yog qhov twg kuv ua rau nws tu siab, los yog kuv hlub nws tsis txaus. Muaj ib hmo Yeev cia li nrog ib tug niag hluas nraug mus saib nees lawm lauj. Kuv paub ces kuv chim chim tas zaj tas zog lawm, kuv thiaj li hais tias txhob txwm mus thiab ntag. Nws muaj peev xwm ua tau lawm, kuv txhob txwm mus saib seb nws yuav sib hlub npaum li twg os. Nkawd mus ua ntej lawm ces kuv ncaj qha mus txog tid, kuv kuj sis li tias mus zaum ze tsawv ntawm nkawd thiab. Nws pom dheev tias kuv mus txog lawm ces nws cia li ua ntsej muag tuag tag, txav kiag los nrog kuv zaum lawm. Kuv hais rau nws tias ua cas koj tsis nrog koj tus hluas nraug zaum na, tsam ib ntsis nws chim chim na. Nws tib npawm kuv thiab hais rau kuv tias koj ua ntsuam muaj plhus heev. Kuv rov qab hais rau nws hais tias tsis muaj plhus li cas na, neb twb muaj muaj plhus neb twb ua ke tuaj ne. Tos tsis hnyoo hais tias nws yaum kiag koj xwb mas neb txawm sis piav yuj yees tuaj lawm ne, twb tsis pub kuv paub ne. Nws hais rau kuv hais tias, xav tias mas koj tsis tuaj xwb. Kuv hais rau nws hais tias koj twb paub hais tias txhua txhua hmo kuv nrog koj tuaj, yog kuv tsis tuaj koj tuaj dab tsi na no los nws hais tias, lawv tuaj yaum lawv hais tias lawv tsis pom qab nrog lawv tuaj xwb los mas. Hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav lawm hais tias kuv niag hluas nkauj no kuv muab tso tseg kiag. los ua cas hauv kuv lub ntsws thiab nws ho khuv khuv xim tias nws nim yog kuv thawj thawj npag, es phem thiab zoo los ua lub siab ntuj ntev, kuv mas ruam tshaj plaws li ntiaj teb ntawm kuv txoj niag kev ruam. Ruam ruam kawg, nws twb nrog hluas nraug mus lawm los kuv twb tsis nco qab xu siab tsis nco qab tu siab. Kuv nim cav zoo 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 siab tias kuv yog tus yeej es nws sawv tsees los nrog kuv tham, sawv tsees los nrog kuv zaum lawm tiag tiag. Wb kuj rov qab sib hlub li qub, ua nkauj ua nraug ib yam nkaus li qub thiab, tiam sis mas nyob nyob muaj ib hnub, kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub lawm hais tias kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb sib sib hlub, wb yuav sib tso tsis sib tau lawm. Muaj ib hmo ces kuv txiv txawm hais rau kuv tias, Me tub, kuv yeej paub lawm hais tias neb sib sib nyiam kawg, nej tej me tub me nyuam txoj kev nkauj kev nraug peb yeej tsis txwv tsis txiav. Tiam sis mas koj ua twb zoo saib thiab ua twb zoo xyuas, kev yuav poj niam tsis zoo nkaus li kev yuav tsoos ris tsoos tsho. Yuav tau lub yus nyiam ces hnav, lub tsis nyiam ces ua ntias tseg. Lub neej kev yuav poj niam yog tag nrho ib txhiab ib txhis, yog lub neej tsis zoo nrauj lawm, lub teb lub chaw yuav xyav yus lub koob lub moo tsis zoo, lub neej yuav tsis muaj ib nqag nto ntuj ib ploog ntag ntsis. Es yog tias koj yuav yuav thiab tsis yuav los ua twb zoo saib nawb. Kuv txiv hais li no rau kuv ces kuv txawm nug kuv txiv hais tias ua cas kuv txiv ho hais li ntawd. Kuv niam mas kuj tsis hais li cas thiab, tiam sis mas kuv txiv mam qhia rau kuv hais tias yav ntuj thaum ub raws li lawv sib paub thiab sib hnov lub moo, Yeev muaj ib tug phauj los mus yuav peb ib tug kwv tij, ces Yeev tus phauj ntawd los mus deev deev hluas nraug, nkawd lub neej kuj puas tag lawm. Qhov no yog qhov kuv txiv xav tias kom kuv ua twb zoo saib thiab nyob tsam lwm hnub kuv tus me poj niam ho coj li lawv tus phauj. Ib tsob Hmoob yog muaj ib tug zoo li no lawm, ces kheev kheev muaj tej tug neeg pheej muaj ntsis xyaum, rau qhov tias lawv tsev neeg cov kwv cov tij, cov nruab cov ze, niam tais yawm txiv noj tsis tau hais tsis tau. Ib tug ua lawm cov hais tsis tau, ces tus tod pom tau hais tias, ab, nws twb ua lawv twb hais tsis tau, ces tus tod xyaum thiab. Ua thiab ua ces yuav tas phaj tas pheev, ntshai ntshai tsam lwm hnub koj tus hluas nkauj yog tus zoo li no xwb. Ho kuv lub siab kuj tsis tau xav li cas thiab, nyob li ntawm kuv thiab nws wb yeej sib sib hlub kawg. Tiam sis xyov ua li cas li, sawv daws muab hais mus hais los ces cia li nrov mus txog rau kuv niag hluas nkauj niam thiab txiv. Nkawd hnov lawm ces thaum no nkawd tsis zoo siab lawm lauj, nkawd tig loo los mus txiav wb txoj kev hlub lawm ntag lauj. Tig khoob txhua tsav txhua yam, tsis pub wb sib cuag, tsis pub wb sib ntsib, thaum no ces wb nyiag sib tham nkaus nkaus lawm xwb. Tiam sis txawm yog tias nws niam thiab nws txiv yuav txwv npaum li twg, kuv niam thiab kuv txiv yuav cheem npaum li cas, hauv wb ob lub siab, nws lub siab los yeej tseg tsis tau kuv, kuv lub siab los yeej tseg tsis tau nws, npaj qub qees hais tias ib hnub tom ntej wb yuav los sib sau. Dhau ntawd los tsis ntev xwb ces kuv txiv ho los mus nrhiav tau ib qho hauj lwm rau pog nram qab teb, ces kuv txiv tau coj peb los nyob rau pog nram no lawm. Thaum no ces kuv niag hluas nkauj cia li to taub thiab nws xav hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv yuav nws es txhob txwm coj kuv khiav xwb. Nws chim chim rau kuv tas zaj tas zog, tiam sis mas kuv nco nco nws ua zaj ua ntxeev. Niaj hnub hu xov tooj sib tham, hu xov tooj sib ntsib, tej thaum ces tham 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 tsaug zog kuv ntawm lub xov tooj. Nco heev lawm lauj, lub sij hawm no tej zaum ces ib lub hlis twg kuv mus ntsib nws li ob zaug peb zaug, ob lub hlis twg mus ntsib nws li ib zaug ob zaug. Sib sib nco kawg, txawm yog hais tias yuav mus sib ntsib npaum li twg los yeej tsis cuag li thaum wb nyob ua ke. Nruab hnub hmo ntuj noj ua ke nyob ua ke, tau sib ntsib yuav luag cuag 24 xuab moos. Nyob nyob muaj ib hnub lawv xa tau ib tsab ntawv tuaj rau kuv, kuv muab saib kiag ua cas yog kuv tus hluas nkauj nws xa tuaj rau kuv. Kuv mas zoo siab tshaj plaws li lauj, thaum kuv txais kiag tau nws tsab ntawv kuv mas nrhiav ib paj paws ib paj paws ceeb ceeb laj yuav nkag rau hauv txaj mam li muab coj los nyees. Kuv qhib kiag tsab ntawv ua cas muaj ib lub niag nplhaib poob nrad nkheeb hauv los thiab. Kuv muab saib kiag lub nplhaib ntawd yog lub pob thaum ntawd kuv yuav rau nws. Kuv xav tsis tag li, kuv mam muab tsab ntawv coj los nyeem, nws sau rau kuv hais tias, nyob zoo mog me nraug Hmoob tus neeg zoo. Sim neej no koj thiab kuv wb nim los ua nkauj ua nraug, tiam sis mas ntshe txoj hmoo tsis muaj thiaj tsis sib tau. Koj niam thiab koj txiv lawv twb muab koj pus ntoj pus ntws mus rau ib sab lawm, tseg kuv rau ib qho, ntshe yog koj niam thiab koj txiv lawv tsis pom zoo wb los sib sau sib yuav. Kuv yeej zoo zoo lub siab tsis txawj tag rau wb txoj me kev hlub, tiam sis mas hnub no kuv qhia rau koj hais tias koj ua ib siab txhob tu siab lawm mog. Hais txog ntawm koj thiab kuv wb txoj me kev hlub ces muab suav tias yog daim ntawv tsis raug lub ntuj yeej tsis tsim es wb ua nkauj ua nraug lawm thiaj li tau sib tso. Hnub no kuv xa tsab ntawv thiab xa koj lub nplhaib rov qab tuaj rau koj es koj ua ib siab tu siab nrho. Kuv los yuav tsis tos koj lawm thiab es kaj ntug hnub tag kis koj mus nrhiav ib tug zoo zoo los kom phim phim koj txhawm rau koj niam thiab koj txiv. Ho nyob li ntawm koj thiab kuv wb muab suav hais tias yog ib vuag nag tshauv nag tshiab xwb. Hnub no lawm tod ces tseg ua npau suav, tseg ua dab ntub dab neeg piav qhia rau tej me nyuam lawm xwb mog, sau npe Yeev. Kuv chim siab tshaj plaws kiag thaum nyeem tsab ntawv tas nrho, kuv mloog kuv lub plawv zoo nkaus li nres lawm ib tsam ib tsam kua muag ntws si xwb. Hu xov tooj mus los nws tsis teb li lawm, hu mus rau nws tus niam laus los nws tus niam laus kuj hais tias nyob tsev thiab. Kuv lub siab tsis hwm li lawm, kuv txawm xav tias tej zaum yog nws nco nco kuv, kuv tsis mus es nws txhob txwm ua xwb. Phem thiab zoo los nws thiab kuv wb twb tsis tau sib cav sib ceg, tsis tau muaj kev chawj kev chim. Thaum kuv yuav los los kuv twb nrog nws ua nkauj ua nraug sib hlub cog lus khov kho hais tias kuv yuav tsum rov qab mus. Tsis tau muaj ib lo lus phem, tsis tau muaj ib lo lus chim qhov twg hlo li, cia li yuav muab kuv tso twj ywm li no mas yeej tsis yog, kuv tsis txaus siab li. Chim kuv siab ceev tsis ceev li os, kuv xav zoj tias tsis yog nws mus yuav txiv lawm los yog ua cas, cia kuv mus nrog nws tham kom tim ntsej tim muag kiag es seb yog li cas xwb ntag. Sau nra zoj zeeg pov rhees saum tsheb xa 10 xuab moos ti nkaus pem kuv tus hluas nkauj, hu kiag xov tooj rau nws thiab nws kuj kam tuaj nrog kuv pw ib hmo thiab lawm. Hmo no ces wb sib ncaim ntev ntev thiab ces wb pw ua ke ces wb tso kab pib nyug sib nraus ib hmos mas pov khawv nkaus li lauj. Ib txwm kuv tus hluas nkauj nws tus yam ntxwv uas kuv nrog nws pw yeej tsis zoo li no ib zaug kiag. Nws nrog kuv pw thaum twg wb tso kab pib nyug sib nraus mas nws tus me kab pib nyug mas nqov npawv nphoov nqov npawv nphoov ntag lauj. Ho nws lub me suab txhaub kab pib nyug sib nraus mas yeej txhaub lus Meskas ib kuag ib kuag ua yej ua yej tas li na, ua cas npaj no es txawv hlo li txhua txhua yam lawm. Kab pib nyug mas sib nraus kub mas nrov nthij nthij nthaj nthaj kua ncauj kua ntswg mas si lawm ntag, tiam sis mas nws lub me ntsej muag ces nphob xuav xwb. Nws ua kua muag ntws si, kuv txawm hais rau nws tias ua cas koj quaj tag npaum no na? Nws hais rau kuv tias nyuaj nyuaj siab, koj ncaim mus ntev ntev lawm es nco nco koj xwb. Ho kuv lub siab nws hais li no ces kuv txawm xav tias ntshe nws nco nco kuv es nws thiaj li tsis txhob kab pib nyug sib nraus lawm. Hmo no wb pw ib hmos tsis tsaug zog li, kaj ntug ces kuv xa nws los mus tim tsev, kuv txawm mus rau tim kuv tus phooj ywg lawm. Nyuam qhuav los txog ntua tim kuv tus phooj ywg noj kiag ib pluag mov tas nrho xwb rov qab loo mus tham kuv tus hluas nkauj. Ub, cas mus txog ntua muaj ib tug niag Hmoob piav yeev tod lawm nrog kuv tus niag hluas nkauj nyob luag ntxhi tod. Niag Hmoob ntawd no mas kuv twb paub nws los dua lawm thiab, tiam sis mas tsis tshua sib swm xwb. Nws haj tseem nyob deb tshaj ntawm kuv li 10 xuab moos thiab na, nws nyob li 15 16 xuab moos, xyov ua cas kuv niag hluas nkauj thiab nkawd ho sib paub thiab tiag. Hluas nkauj mas sim neej no, kuv niag hluas nkauj no mas siab thiaj txawj dub siab thiab txawj phem tshaj plaws kiag li. Hmo ntawd wb pw ua ke ib hmos kaj ntug plaws na. Muab hais lo lus qias neeg, yog tias tsis da dej pob tais tseem ntub ntsuav tseem tswm nyoos ntxiag na, ua cas es txawm siv los mus npuab nrees ib tug lawm thiab ntag lauj. Hmo no kuv nyuam qhuav rho hlo los mus lawm xwb na, es kaj ntug tag kis ntawd kuv mus txog xwb nws txawm siv ua tus tsis lees paub kuv li lawm ntag lauj. Kuv muaj ntsis chim thiab ces nws tus niam laus txawm los ntxhi kiag rau kuv hais tias tus ntawd yog nws tus Hmoob nyuam qhuav tuaj txog tshiab tshiab. Sim neej no lawv chim siab tiag tiag, thaum nws tus niam laus qhia rau kuv tas nrho ces kuv ib ce nce ntshav daws xwb. Mob kuv siab los mob ua luaj, chim kuv ntsws los chim tag npaum, kuv kua muag teev yees saib tsis taus nkawd ib muag hlo li. Mob mob kuv siab kawg, thaum no ces kuv ua tawv twm rau ub rau no lawm xwb, yuav nyob los tsis khwm, yuav mus los tsis zoo. Ib ke kuv rov qab txaj muag rau kuv tus kheej, ib ke kuv kuj ho saib tsis taus nkawd thiab, ces kuv thiaj yaum nws tus niam laus hais tias kom wb mus ua si. Nws tus niam laus kuj kam thiab ntag lauj, wb kuj mus ua si hnub ntawd ib hnub los mus rau tsaus ntuj wb kuj tau mus saib movie ua ke. Qhov kuv coj nws no tsis tau txhais tias yuav coj mus ua dev ua npua, coj mus ua twm rau tus sab tod kom kuv zoo siab, tiam sis mas kuv tsis pom qab ua dab tsi li lawm. Chim chim siab tsuas yog tias coj nws ua kuv khub kom tau tham pem, tau tso dag tso luag, tau luag hais lus xwb. Wb saib movie tag ces kuv txawm coj nws tus niam laus los txog tsev. Nyob rau hmo no no mas kuv niag hluas nkauj ntawd niag hluas nraug twb nyob rau hauv tsev lawm thiab. Nws lub siab mas zoo tshaj plaws li thiab, nws yeej paub ntsoov hais tias kuv tuaj na. Tiam sis mas nws yeej tsis quav ntsej kuv li ntag, nws npom li kas nws tus me hluas nraug kom zoo tshaj plaws txhob muaj kev tu siab xwb. Hmo no wb los txog ces Xwm txawm hais rau kuv tias kom mus hauv lawv tsev, kuv hais rau Xwm tias kav tsij mus, tej zaum kuv yuav mus tsev lawm. Lo lus kawg Xwm kuj hais rau kuv hais tias, Zaj yom, txij hnub no lawm tod ces ntshe yuav tsis tau pom koj ntxiv li lawm os yog. Ces ua rau kuv mob mob siab thiab ntag lauj, ua kua muag teev yees thiab kuv hais rau Xwm tias txhob hais li ko, yog txoj moo muaj yeej tsum rov qab sib ntsib xwb. Xwm hais rau kuv hais tias txhob tu siab mog, txawm yog tias kuv tus niam hluas tau ua li no lawm los koj ua lub siab loj thiab muab suav tias yog txoj hmoo. Kuv lem fias los lawm, lub kua muag ces teev yees xwb, tsav tsheb los tsheb twb tsis ncaj kev, los los tej thaum ces quaj quaj ces nres ib pliag mas ho rov qab los dua. Mob mob kuv siab tas zaj tas zog, lam los txog tsev lawm xwb los lub me kua muag ces ntws si, rov qab los saib tej duab, lub nplhaib nws xa tuaj rov qab rau kuv. Hnub no kuv xav twj ywm lawm hais tias ua cas kuv tus kheej yuav tsis muaj nqis rau nws ua luaj. Muab hais lo lus tag, nws twb yog kuv thawj thawj npaj ua nws liab ntshav tsuas, ho nyob li ntawm kuv los kuj yog thawj thawj zaug ua nws plim pliaj ntus thiab, ua cas hnub no yuav tsis muaj nqis rau nws ua luaj. Zaum qhov twg los kua muag ntws si, mus pw lawm los kua muag ntws lug, nyob tim tsev kawm ntawv los lub siab ces quaj dhi xwb. Chim chim kuv siab kawg, tau li xya yim lub hlis ces kuv yeej noj mov tsis qab li. Yoo yoo tshaib ces kaum muag txoom tag, qhov ncauj los hlw daws zoo nkaus li qhov ncauj npua teb, rov qab los mus txog rau lub 7 hli uas yog July 4 no. Kuv thiab kuv ib co phooj ywg peb tau rov qab mus ncaws pob rau pob pem qaum teb dua. Mus zaum no ces kuv txawm mus nrog kuv ib tug phooj ywg uas yog kuv tus hluas nkauj lawv ib tug txiv hlob tus tub. Nws thiab kuv wb mas thaum wb tseem nyob ua ke pem mas nws yeej swm swm kuv kawg thiab wb yeej sib sib hlub, tiam sis mas lawv nyob ib lub tsev xwb. Yeev lawv ces lawv ho nyob rau lub tsev saum toj, ho tus hlob ntawd no ces lawv ho nyob rau lub tsev hauv qab uas yog xab saum toj thiab xab hauv qab. Ces kuv txawm mus nrog lawv tus hlob tus tub nyob rau xab hauv qab. Zaum no kuv thiab Yeev wb rov qab sib pom, tsis thooj li qub yav ntuj pob thaum ntawd yog hluas nkauj hluas nraug lawm. Hauv nws lub siab los ntshe txawv tag, hauv yus lub ntsws los ntshe dhau deb lawm. Nyias muaj nyias txoj kev chim, nyias muaj nyias txoj kev mob, nws tsuas hu kuv li tej neeg sib paub dua kev, tej neeg sib paub dua los. Tsis kav yuav tsa taub hau saib kuv li, lub me qhov muag ces dauv lawv xwb. Ib chim tsaus ntuj xwb Yeev kuj khiav khiav nqis saud los hais tias kom kuv mus nrog Yeev nyob ua si. Kuv kuj hais rau Yeev hais tias, ua li ntawd ib chim kuv mam los. Thaum ntej mas kuv twb xav tias kuv yuav mus nrog nws nyob ntag, tab sis kuv muab xav mus xav los puam chawj, twb tav ntuj li no lawm tsam rov qab mus ces rov qab nco nco dua thiab. Chim chim yus siab, yus xav xav mus los ua cas lub me siab ces ho cheem cheem kom txhob mus, ces hmo no no ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tau tawm mus ua si lawm. Kaj ntug tag kis wb kuj nyob hauv tsev ib hnub xwb, hnub ntawd ces Yeev kuj tsis kam mus kawm ntawv li thiab ntag lauj. Nws kuj nyob hauv tsev ib hnub xwb, qhov nws nyob ntawd kuv tsis paub hais tias nws nyob txhawm rau kuv los yog nws yeej tsis mus kawm ntawv. Twb los mus tav tau li hais tias 2 moos mus rau 3 moos ces kuv sau sau nra rau hauv tsheb ces ua cas nws txawm siv los tshwm plaws ntawd, nws hais rau kuv tias koj mus tsev lawm los? Kuv tias aw. Nws lam hais lus rau kuv xwb, qhov muag ces daus lawv twb tsis ntsia kuv hlo li. Tsis paub hais tias xyov yog nws txaj muag los nws saib kuv zoo nkaus li ntxim ntxub dhau lawm. Nws cheem cheem kuv ces kuv txawm hais rau nws hais tias kav liam os, twb tuaj tau ob peb hnub no lawm thiab, maj maj rov qab mus kawm ntawv ces kuv mus kawm ntawv lawm. Wb kuj sib tham li no ob peb nyuag lo xwb ces nws cia li nce rau saum nws chav tsev lawm. Kuv saib nws mus ploj ntais saud lawm, kuv sau khoom tsuag tsuag rau hauv tsheb tag nrho, kuv nkag plho hauv tsheb. Hauv kuv lub siab lam hais tias tsis nco nws, lam hais tias tso tseg, tiam sis mas xyov ua cas lub plawv tsis kaj, lub siab tsis nqhuab. Ib txwm yeej hais tias muab nws tso tseg lawm, tiam sis mas thaum kuv yuav sawv kev, kuv txawm xav tias ab, ib sim nkauj nraug, phem thiab zoo los yav tag los twb tau ua nkauj ua nraug sib hlub, noj sib hlub haus sib ce, koj tej me plab los twb tau puab kuv tej me cev. Lam tsa muag saib ib muag saum nws tsev seb pom pom nws ua zaum kawg, kuv tsa kiag muag saib puag saum nws lub chaw pw uas ntawm nws txaj. Ua cas nws txheem tes ntawd tib tug me qhov muag liab ploog ntsia ntsoov kuv li. Kuv nyuam qhuav tsa kiag taub hau saib nws xwb, nws txawm siv tsa tsa tes hais tias npaiv npais koj na. Chim kuv siab tiag tiag, sim me neej no ua cas hmo ntawd kuv txawm tsis mus nrog nws tham, hnub ntawd nws nyob ib leeg xwb, kuv txawm tsis mus nrog nws ua si. Xav zoj hais tias nqis kiag tsheb rov qab mus nrog nws hais ib los, los ua cas txaj txaj muag rau kuv niag phooj ywg, nws twb xa kuv tawm mus lawm thiab. Chim chim kuv siab npaum li twg los kuv cia li tau tsa tes rau kuv niag hluas nkauj hais tias npais npais mog, no lawm tod ntshe yuav tsis sib ntsib yuav tsis sib pom li lawm. Pom nws zaum no tag rov qab ua rau kuv lub siab mob ib nyuag ntus thiab. Zoo nkaus li tej niag kaub puab rov qab muab dig es rhiab los rhiab txia ntshav txiv thiab ntag. Los mus rau tsis ntev tom qab no xwb kuj hnov xov hais tias lawv tsiv mus rau sab hnub tuaj lawm thiab. Nco nco npaum li twg los zaum no paub hais tias nws mus rau lwm qhov chaw lawm ces ntshe yuav tsis tau sib ntsib yuav tsis tau sib pom. Nyuam qhuav hnov kiag tias mus tsis ntev lawm xwb txawm sis rov qab hnov hais tias nws yuav txiv lawm. Ib txwm yeej xav lawm hais tias muab tso tseg tsis nco, tiam sis hnub hnov xov tias nws yuav txiv rov qab mob lub siab ib deev muaj ceem kawg nkaus. Ib xyoos puag ncig rov qab txog lub caij ncaws ncaws pob ces kuv thiab peb cov phooj ywg rov qab mus ncaws pob rau pob pem qaum teb dua. Zoo siab tshaj plaws kiag, zaum no yog zaum kawg nkaus uas pom kuv tus me hluas nkauj thiab nws tus me txiv tuaj saib peb ncaws pob. Ho kuv lub me siab ces tej thaum kuv ncaws tej niag teg pob kuv xav txog rau nws txoj niag kev phem kuv muab ncaws pov tseg. Ho kuv lub me siab tej thaum kuv dhia ciaj dhia tuag sab npaum li twg los kuv phov siav ciaj, qhov ntawd yog kuv ua kom kuv tus me hluas nkauj qhuas. Kuv yeej ntseeg thiab kuv yeej xav lawm hais tias hnub no kuv tus hluas nkauj yuav tsum pom kuv xwb xwb li ntag. Ib qho, qhov nws tuaj saib peb ncaws pob yog nws txhob txwm tuaj saib kuv ua zaum kawg. Xav li cas los kuv niam zoo siab tag, tiam sis mas kuv tsa kiag taub hau rau puag tim tiaj ua cas nws thiab nws tus me txiv mas sib khawm rwb rawv, kuv plawv yuav luag nres hauv tshav npas. Los mus rau ob xyoos tom qab xwb txawm sis hnov xov tias nws muab nws tus txiv tso tseg lawm thiab ntag no lawm. Nws muab nws tus txiv tso tseg, nws txawm sis mus caum ib tug me dawb lawm thiab, niag tsov tom qab niag siab nyoos noj nyoog hauv txias no na. Nws lub niag siab phem mas siab phem raws nraim li qhov kuv txiv ntshai ntag. Ib txwm thaum ntej mas kuv niam nco nco nws ua ciaj ua tuag, nws yuav txiv kiag lawm xwb mas nws khib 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 kuv tej plab tej plawv. Hnov dheev lawm hais tias nws muab nws niag txiv tso tseg mus caum me dawb lawm no mas kuv ib ce tuag tag nrho tam sim ntawd, xav zoj hais tias yog thaum ntawd kuv yuav kiag. Los txog rau niaj hnub niam no ces ntshe kuv ntshav muag twb los lawm, thaum no mas kuv ho tig ntshai lawm lauj. Mus txog ntiaj tog qaum pem lawv hais zom zaws hais tias koj niag hluas nkauj muab nws niag txiv nrauj mus caum me dawb lawm no los kuv tias tsis yog kuv niag pob, kuv tsis tshua lees lawm ntag lauj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws ces hais rau kuv tias yawg, hab yog koj tsis yuav, yog koj yuav ces ntshe ob hnub no koj ntshav muag twb los li nws tus txiv lawm thiab. Los txog rau xyoo 1998, kuv kawm ntawv tag thiab kuv kuj nrhiav tau hauj lwm ua lawm. Kuv thiaj ua ib siab mus yuav kuv tus poj niam. Xyoo 2005 kuj tseem hnov moo hais tias kuv tus hluas nkauj thiab nws tus txiv Meskas nkawd kuj tseem nyob ua ke, muaj me tub me nyuam ua ke. Ho los txog rau xyoo no lawm, ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to, tsis hnov ib tsab moo, tsis hnov ib tsab xov. Chim chim lub me siab tas ntuj li no lawm los lub plawv twb tsis tau qhuav roj, lub siab twb tsis tau qhuav ntshav. Hauv lub me siab twb hais tias muab koj nrauj los lawm ntev, tiam sis mas tshuav lub me caws pliav tseem mob deeg dub daws. Niaj hnub niam no, kuv thiab kuv tus me poj niam wb kuj sib sib hlub kawg, muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev tag lawm. Tiam sis xyov ua cas li thiab, tshuav ib nplooj siab pheej tseem nco nco txog koj kawg. Hnub me no thiaj li xa tsab me xov ntawm no tuaj mus qhia rau koj hais tias koj puas noj qab nyob zoo. Ib sim neej txawm phem thiab zoo los koj thiab kuv wb nim yog nkauj swm zej nraug swm zos, nkauj thawj thawj thiab nraug thawj thawj npab. Hauv lub me siab ces tseem tshiab khuj khiv hais tias ntuj yuam kuv me hluas nkauj, tiam neej no puas rov qab muaj ntxiv lawm. Koj mus ua koj lub me neej puas zoo hnub zoo hmo koj rov qab npau suav txog kuv thiab, ua cas kuv yuav npau suav txog koj tas li xwb. Es li cas los rau rau siab ua lub me neej mog, hlub hlub koj tus me txiv rau ntawm ko thiaj yog qhov chaw sov siab, txhob ua lub siab coob coob li thaum ub koj thiab kuv lawm. Qhov kuv hais tsis yog hais tias kuv to ntswg, tsis yog tias kuv ntshai koj, tiam sis mas kuv poob poob siab hais tias yog kuv yuav koj ces ntshe koj twb muab kuv tso tseg lawm. Es ntshe wb txoj me kev sib hlub, txoj me kev sib nco twb dhau los ua txoj me kev mob ua kev sib ntxub lawm. Haj yog kuv tsis yuav koj, koj tsis yuav kuv, es niaj hnub nim no thiaj li tseem sib sib nco ua zaj ua ntxeev mog. Zoo siab ntau nawb tus me tij laug, koj zaj me dab neeg hais tau cov cov nyom kuv tas zaj tas zog. Hais lus Meskas ib kuag ib kuag xwb kuv twb tsis niam paub ces kuv muab coj los ua lus Hmoob es xyov sib chab sib chaw puas yog li koj lub siab nyiam puas yog li qhov koj ntshaw. Txawm yog tias nkauj swm zej nraug swm zos, nraug thawj thawj npaj deev thawj thawj thib los ua ib siab mog, muab suav tias tsis yog yus txoj hmoo. Lam hlub tus nyob ntawm yus ib sab thaum yus nyob rau saum txaj lawm es nws thiaj ua kua dis rau yus noj mog. Zoo siab ntau nawb tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij kwv npawg, xyov nej mloog puas nkag siab li, kuv hais kuv twb tsis nkag siab hlo. Raws li nws muab los no mas yeej muaj qab muaj hau kawg nkaus li lawm, tiam sis mas xyov ua cas kuv muab hais tom ntej rau tom qab sib chab sib chaw pes rhe. Es li cas los zam txim pub rau kuv thiab nawb, thov kom nej los zem xauv npo xwb, tiam sis qhov loj tshaj plaws lawm kuj thov zam txim nyob rau ntawm tus me ntxhais Yeev thiab. Kuv yog tus hais ces kuv tsis paub li thiab, kuv cia li tsuav plawv plo lawm xwb, tej zaum koj qhov zoo zoo kuv twb ho tsis tau muab coj los piav. Los thov zam txim thiab mog, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab los zem xauv npo xwb os. Nco qab ntsoov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb mus siv nyob rau ntawm peb Hmoob ntiag tug hauv li ej. Nyob zoo na, ntawm no kuv lub npe hu tias Toog Xyooj no, peb Hmoob kuj ua tau ib daim social network tshiab hu tias Hu Li App no. Wb tuaj no wb tuaj caw nej cov ua niam ua txiv tom vaj tom tsev mus pab download peb daim Hu Li App no coj los siv. Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Khiav Ntsim Xyooj, hnub no zoo siab tias wb ho tau tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg nyob saum huab saum cua no. Kuv xav thov caw nej mus download peb daim app no nyob rau tom Google Play. Peb daim app no yog hu tias Hu Li App no, daim app no yuav pab peb Hmoob thiab yuav coj peb Hmoob los ua pab ua pawg thiab yuav ua rau peb Hmoob qhov kev sib tham no yooj yim no es thov caw nej pab mus download coj los siv na. Ua tsaug.